Makukhona intfo lelukhuni kuNkulunkulu kukukhohlwa, njengemfati lonemntfwana, ngazuthi intfo lengaba lukhuni kakhulu, not unless kumbe kube nekuphazama lokungafana nanekuloywa impela. Kungaba lukhuni kumfati lonemntfwana latsi uvundlela kuye kutsi angamkhohlwa. Ngiko sihlobo sami, impela ngifunga ngiyagomela, ungukhunjuliwe. Akakwati Nkulunkulu lokubumbe ngetandla takhe wakuletsa emhlabeni. Akakwati kukukhohlwa, ungukhunjuliwe. Nasi sinkhwa selusuku sakavuka udle, angikuhlephulele. Encwadzini yaMakho sahluko 1 verse 32 na 33 kwatsi kusihlwa selishonile baletsa kuJesu bonkhe labebagula nalabebaphetfwe ngemadimoni. Bonkhe bantfu bakulelo dolobha babutsana ngasemnyango. Jesu waphilisa bantfu labanyenti. Mase siya-ke kuvesi 35 na-36 na-37 ekuseni kusemnyama kakhulu Jesu wavuka wahamba waphumela ngephandle kwelidolobha waya ehlane lapho afike wathandaza khona. BoSimoni nalabebanabo baphuma sebayawumfuna, batsi kube bamtfole bamtjela batsi, Bonkhe bantfu bayakufuna. Kwenteka umsebenti lomkhulu la ngenhla, kuphiliswe bantfu bonkhe. Jesu sewuyahamba uya ehlane uyawuphumula, uyawuthandaza. Futsi ngingasho kutsi uyawuselebreyitha lo msebenti lesewentekile. Nabo bafundzi bachamuka, bachamuka nemlayeto, bonkhe bantfu bayakufuna. Ngalamanye emagama, batsi ungabi nesikhatsi sakho sekuphumula, ungabi nesikhatsi sakho sekuselebreyitha lesekwentekile. Chazwa kakhulu kutsi bantfu basakufuna kusafuna uchubeke more emsebentini. Yesihlobo sami ngicela kukwetfusa. Uyati kukhona kusebenta lokugcina kuyingoti kuwe kube ingoti nakulabanye bantfu uma ungatiniki sikhatsi sekutsi ube wedvwa uthandaze uphumule. Lapha sifundza lelicinisa kuJesu lokuthi ngithi kuba yingoti ngilokuthi uyabona mangabe uyashayela uhamba ngemoto udziniwe uyetela kumbe kukhona la ujakele khona usuke ungalaleli ungemi uphumule kulowo mzuzu ucinisele uthi hey angichubachubeke ngoba ngidawumosha sikhatsi ubone ngathi kumosha sikhatsi lokuthi uphumule kwentekani usuke ulala imoto ihamba ungene engotini makungakalimali wena kulimale bantfu mawungakafi wena kufe bantfu noma kusale tintsandzane kube netinkubela leni awukaphumuli ngesikhatsi umtimba ukudzinga kutsi uwubambise uphumule. Ngitsini kuwe sihlobo sami? Ngithi usakwenta konkhe basakudzinga nawe njengakuJesu. Batsi Jesu, yekela kuba nesikhatsi sakho, bantfu bayakudzinga. Usakwenta konkhe ungatikhohlwa wena. Usabakhumbula bonke ungatikhohlwa wena. Phela wena ungikhunjuliwe. Lizulu mase likuhambela kumele likutfole usekhona utova bumnandzi baleto tibusiso Nkulunkulu latitfululela kuwe. Amen.